Les mo fer kelke komanter lor lamannman ki pe amene a Criminal Appeal Act. Bon, mo pa pou al dan seki pe propoze, me parski tou bann kamarad zournalis inn lir, inn trouve ki pe propoze. Seki mo trouv revoltan, se gouvernman ti pe esey amenn sa lalwa la dan enn sel zour, pas first, second, third reading e adopte lalwa. Mo trouv sa fransman inakseptab. Parski li pa enn sinp lalwa. Li enn lalwa ki pe, premierman, tous a drwa fondamantal de enn sitwayin. Li pe koz drwa fondamantal, drwa konstitisionel de enn sitwayin. Kan li fini zize, si li akite, la, sa lalwa la, sa lamannman la, pou ena enn lefe, pou ena enn linpak. E enn lalwa koumsa ti bizin donn lokazion pou realize Bar Council, profesionel ki exerse dan sa domenn la, Bar Council mem pa ti konsilte pou konn zot lopinion lor la. Fode an katriem vites mardi, letan inn sirkil lalwa la, lerla Bar Council pe apel enn reynion de bann lezis. Me li pa posib. Apre, bann parti politik. Me bann parti politik pa bann exper dan lalwa, dan lamannman ki ena pou amene a Criminal Appeal Act. Li vre ki nou ena avoka parmi, me nou bizin etidie lalwa la, nou osi nou bizin ena konsiltasion, nou osi nou bizin ena diskision a nou nivo. Fode nou fer presion, lerla inn aksepte pou report le deba a enn semenn. Mwa, mo dir enn semenn la osi, li pa ase. Bon, selman, kanmem sa, li mie ki ti debat li mem zour. Me enn semenn la osi, li pa ase. Aster la, nou tou kone kifer sa lalwa la pe vini. Li pa enn sekre. Lakoz ka de Michaela Hart. Si pa ti ena ka Michaela Hart, pa ti pou vini zordi ek sa lalwa la. Right. Me mwa, mo dir enn zafer. Depi ka, ale, dizon, zot inn trouve ki le ka de Michaela Hart bizin donn laposibilite a se ki DPP kapav fer lapel. Right. Me depi sa ka la ziska zordi, eski sa gouvernman la, olie met saret divan bef, zot pa ti kapav pe deza vinn delavan avek bann ameliorasion lor ki manier pou fer lanket par lapolis avan tou? Eski sa gouvernman la kapav dir nou li satisfe ki manier lapolis fer lanket dan bann ka kriminel? E sirtou bann ka, kouma nou pe dir, asasina, bann ka de drog. Eski sa gouvernman la kapav dir nou ki lapolis zordi pe servi bann teknik, bann mwayin, bann prosedir siantifik ki existe? Eski gouvernman kapav dir nou sipa lanket ki pe fer zordi, eski li fer dan enn fason korek, dan enn fason kouma bizin? Oubien kan inn ariv enn krim, krim, mo le dir enn criminal offence, lapolis, premie zafer, bizin trouv enn koupab. Bizin arive trouv enn koupab. E dan boukou ka, nou avoka, nou pratike, nou kone. Dan boukou ka, nou kone ki arive osi. Nek bizin trap enn dimoun par la, pintir li, apre gagn enn admision, apre dir, be, ayla, trouve nou resi rezoud problem. Selman kan inn al lakour, parey kouma dan leka de Hart, zot mal fer zot travay, zot al lakour, zot komet bann blunder, e kan lakour sa kou la inn trouve ki pa kapav aksepte sa bann prev la, oubien pena ase prev, fini. Zot tase. Selman ena lot kote osi, hein. Mo bizin dir, ena lot kote, le revers de la médaille osi. Kot ena dimoun, donk, ki malerezman inosan, me ki finn gagn kogne e finn vini, inn aksepte, mo mem sa. Apre, inn al kondane. Sa osi ena. E apre, mo ti a kontan atir latansion de lapopilasion lor enn zafer. Mo pa pe dir sa parski mwa, mo pas ladan. Mo pe dir sa de tou tan, mo pe dir sa. Zordi zour, realize, zot met enn provisional charge lor ninport kisannla parmi zot la kapav met enn provisional charge. Ninport kisannla. San okenn evidence, san nanye. Pa mem bizin pran enn statement de kikenn. Met enn provisional charge. Les sa roule pandan dezane, dezane. Ou res sa pandan, kouma dir, enn lake fer blan avek ou. Me isi, ou trouv zot inn pans lor la. Tousala, zot pa pe panse, zot pa pe reflesi, zot. Zot inn gagn Michaela Hart, beze lor zot, beze lor Navin Ramgoolam. Mo dir li, beze lor li, ki fer li? Li kone? Sirtou Lirlann. Hein? Nou kone kouma nou limaz inn gate. Pa depi aster la, pa lakoz depi Hart. Nou limaz inn gate depi bien lontan avek Lirlann. Depi etidian, hein? Me inn plis gate zordi. Alor nou, kanmem nou serye. Kanmem lopozision, nou serye. Me nou pe dir, kanmem bizin ena bann safeguard. Mwa, mo dir avan tou, ti bizin ena bann safeguard. Ou realize zordi, nou pe koz tou sa gran, gran koze, nou pe koz pou amann lalwa la. Eski nou realize enn dimoun ki de sirkrwa, si li pena mwayin, li pou bizin al fer fas avek enn lekip ki pe ankete, les so kogne, apar so kogne, so bate, me li, li pena mwayin pou al fer bann kont-expertiz, li. Kan pe vini, pe met bann prev sipoze devan li, inn retenir sipa forensic officer, inn avoy pou expertiz sertin sample, oubien ena bann expert witnesses ki vinn depoze, li pa pou kapav fer counter expertise. Savedir li bizin aksepte li. Tousala ti bizin gete, tousala ti bizin enn deba. Mo pa dir ki ena enn solision la koumsa, me tousala ti bizin gete avan. Met saret kot bizin. Lerla ou vinn ek bef. Lerla ou fer bef la tir sa saret la. Me zot, enn gouvernman alanver. Alor, aster la, nou, nou fer bann propozision. Nou, nou dir ki bizin met enn body, Criminal Cases Review Commission, pou ki omwin sa bann ka ki kapav, ki refere a lakomision, li pa zis, mo dir, li pa zis pou analiz bann sipoze fresh and compellable evidence ki vinn divan li, me ki li osi kapav ede dan lanket, aprofondi sertin lanket pou ki lazistis fer. Parski le bi se kwa? Le bi se ki lazistis fer e ki fode pa sirtou enn dimoun ki inosan, li, li al kondane. Me bon, mo pou koz plis ankor lor la, kan mo pou intervenir dan parlman mardi prosin, mo pa pou al pli lon lor la.